Gelê wayîno, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Serê programî yo, serê programî ez wazeno yo xusus vaj. Hetan ke mi nivo, mi xeta kerda, ez şima ra uzr xwu wazen. Eni çinê, mi vatêne kum wazen se program dewê ma de wa sponsor ib, kum qayîl sponsor ib se wa televîzyon de qal bikir, wa ci telefon bikir. Çinê îcab kesa ma ey kîn. Pekî ma hê konce, ma îr hê Çolîg de, ma hê bacar Çolîg de, yunî ma hê dewê Çolîg de. Nomê na dew, Zazakî tera vun Azun, Tirkî Yeşilköy. Ma imiş misafir Çolîgin cib, ma imiş Çolîg de, ma imiş uca kot ra, yo lacik ma yo Çolîgic ma kerd misafir. Nomê yê Cihat Hatisar o. Wi zaf zaf berxudar ib, Homa tira razî, mar xizmet kerd, mar hurmet kerd, na ma ver gêra, ma kerd misafir, ma misafir yîb, şond yuna Çolîgij ome eşnawit, wiz ome ma het, ma xêlek terexna, ma xêlek qal ke, wiz bîn şê hela guna ma vênin, rî yin wiyen, rî şima wiyen, o keyf ma zî yen, ma nê dewam nêvun. Onîya ona binê gijik mijik kot têmîyo, binê pirt kot ma ser, va sir sibê bîre, va ez filon kes o, xwu da sinasnayîş, Yunus Kuaför. Mi va hay hay, eya no, va bî sir sibê birêt to ona viraz, va çê wezît tu hol nêsen. Ez sir sibê şî uca, ez o kameradar ma Muhammed pîya. Mêrkû ma teraş key, erdîşê ma virêşt, nar wirê kerd rind, o binê ma erd hîsaba, ma binê ome kîştê şelikona, pîlon ma otir vatîyen. Yo binê ona yo gurok, binê xirabin ib se, binê zi kerên biz, binê ome kîştê şelikona, otir vatîyen. Ma ne Tirkî zi vun, biraz hesaba geldi. Ma va ma hê dewê Azun de, tira vun Yeşilköy Tirkî. Dew, zaten ana aş ma şin kum do rind a. Pîyer do rindê, ona yeşil, ona vaş omo, bîyo zerguen, ti qayîl tira bigêr ki qayîl hin tira şî, tira terk bikir. Dew Çolîg ra hot heşt kîlometre birya. Program dewê ma, dewê Azun id başle kerd, wa çim şima ma dib. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam. Ve aleykum selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr ome, sarê çimo ser. Rûnişe, rûnişe, rûnişe. Ez ê ona hê ca bid xwu. Senîn, keyf tu hol? Berxudar, Homa razî, sarê çim şima wişî. Ma tu televîzyon ra seyr kên. Evet. Ey ra yanî mi ti nata dî, televîzyona ma dewamlî tu seyr kên, mi ti şinasnê. Ti Adurek ra y. Evet, zaf, zaf, zaf berxudar im. Allah razî b. Allah selametî bid. Homa razî, ma eşkin tu bisinasne. Nomê mi Kazım Kağan. Ez emeklî ya. Teqawut. Ez teqawut, pardon, ez teqawut bîya. Ez teqawut bîya, ez omeya mi îtya dewid bû viraşt. Ez îkî ha dewid, gerçî Çolîg id iz kê mi est, feqet ez qayîl a dewid vinêr, ez qayîl a arazî id uğraşmış ib, toprağ id, yanî vûn se Zazakî. Tor herr ra heşir neşir ib. Herr heşir neşir ib. Dolayısıyla min qom xwu di vinêr, zoyn xwu qayîl bikêr. In arad, in Zaza televîzyonî bîya, ma zaf îz pê memnun bî. Ma zaf pê razî bî. Zoyn ma wa vîn nîyeb. Qij ma doğru dürüst Zazakî nizoyn. Wa bizoyn. Wa zoyn xwu bizoyn. Ma irqçîyê nîkên. Nê, nê, yo ma zu ayet Allay o. Dolayısıyla ma zoyn xwu bizon hol ben. Toplum xwu d ma tor nişên ru, wirzên wi, pîyekên. Dolayısıyla zoyn xwu ayrî, zoyn ma ayrî, her kes zoyn xwu zon, ma zoyn xwu zon. Ma zoyn xwu bizon. In Zaza televîzyonî bî a, zoyn ma gelêk bi a. Yanî sayê şima ra maşallah. Ma şima rê teşekur kên in arad. Zaf berxudar. Evet. Doğru. Gelê temaşekerdo, program dewê ma dewê Azûn id ho dewam ken. Dewê Azûn tirkî tira vûn Yeşilköy, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vûn Bingöl. Ekserîyet ez serê programê vono, ona wexta ma yo merdim dî, ma ona şin het, ma otin vûn, feqet mi in merdim dî, inin iz herhalde eceleyî bi, zaten va in kîk ma, ma ti dî ma ona vinert, salon da ma, mi va salon veng niben, bî ma binê terexnin, ma binê qal kîn, ew id berxudar, Homa razî b, ome ma yê qal kîn. Ra rê ma xo vîra kir, ma bajê qeza kîn înşallah. Ehdîya nosunê ma bena mumkun. Kekê ma tu bisnasne? Nomê mi Celalettin Hîşan. Zazakî vûn se pekî, şima ra? Elazığ ra, şey, Yeşilköy ra wa. Şima ra Zazakî vûn se, kê kûn? Ma vûn kê Henfî. Hîşan, soyismî ma Hîşan. Ez a Elazığ rûniştî 72'den beri. Ez dewleta Miryal iz emeklî bîya. Nîsan, Mart ma yên dew, 11. ay bise tekrar ma hona şin Elazığ. Ma yên îte baxçe, arazî, ma uğraşmış bên. Ma gero esil köy ko bîn yek. Şima zin Zaza kanalî kerd a. Şima bî yardımcı. Allah şima ra razî. Allah xeyrli uğurlu ker. Allah şarmizarê nîyer. Allah daha ziyad ker. Amîn. Esil cîs kek ma çi qedê cuwa verna Zazakî ana dîlî xwu dewam kerd, ma gero eynî dewam bik. Ma Kürt ben, Türk ben, Alevi ben, kim olursa olsun. Awk kul Allah yo, pêr birê may. Allah pêruna razî b. O heta 11. ay ma hê îtya, ma îtya sebzî çi de uğraşmış bên. 11. ay qedîya ma hono remê şî memleket Elazığ. Yine ti eşkên herhalde Xarpêt iz yo ca binê ona bir yo qule viraz şîr de, feqet do cawo ki tira yin dinya ki însan xwu sinasnên, cîranûn xwu sinasnên, ki dadîyê xwu sinasnên, uca yuna qeyda, şîrîne uca yuna qeyda, nî? Şîrîne dewi bambaşka, hawê yin başka, însanlığı îtya başka, komşuluğu ma başka. Ama ene çend aş, hîrî sera, hîrî çar sera ze yen îtya. Yanî Allah dewjê ma ra razî b. Însan ma hol, milliyetçi. Yanî af kenî yo yiyecek baş, en baştan yiyecek qatix, ma vûn qatix. Qatix, e. Yanî çîyo duvar ra yan pîyer qatix ma tira vûn, şit ra. Pê komşî ma hama bîye peron, pê perona hama qatix şey ma nîdo. Allah tira razî. Allah pîyona razî. Ana bo hereket ona ne, emel ona ne, însan dinya bîno heskerdiş, ra rê ma ona qalê wir kîn, qalê misafir kîn. Îndî heqîqeten zaf degîr ma yê, zaf qîmetlî. Îno, ma yê Elazığ şeher id, yanî cenaze zerrê bînat bena ço çê mi sinasnen. Ama hal dewi başka. Xêr bereket dewi eşt. Însanlığı dewi eşta. Yo tazîye ma îtya bibse, Elazığ, Diyarbakırlı de, Tunceli de, Bingölü de fark etmez. Rastgelen herkes Allah rızası için şin a tazîye, şin a veyve. Toplu birlik ma înşallah cuwa ver çi xide pê Allah, înşallah Allah bozmuş nîken. Înşallah. Toplu birlik ma honca aynı ma heta yo qom xu adet xu ma dewam ken. Heta yo qom xu degiş nikir, Allah yi degiş niken. Allah şima rê xeyrli uğurlu ker. Allah şarmizarî nîyet. Ti zaf berxudar, Homa razî. Ti şima, ez dêş tu xu bestîye, ti hê şîn yo ca herhalde. Ti çê şîn yo ca, tu va binê ecele mi est. Ez arkadaş mi, komşu min o, merdim ma. Cîrûn tu. Ma şîn îtya dayado tazîyeyî. Homa rehmet ci bikir. Allah razî ci, ummetê Muhammed. Tazîye kum ya, tikê Çolîg ro î sinasnen. Dewîş ew cinîyê merda, yê warzê ma kên, warzê dewê may, duyadon nay. Nomê yi Elî, xonimê yi va merda. Dinya xu bedilna, ma şin tazîyeyî yin. Homa rehmet ci bikir. Akraba nîyebis, hûn çevre ma hûn mecburî şin. Ma hûn mecburî. Sanki mi eşnawit, hala mi şima qal kere, şima qalê Şabûn kerd, qalê Şabûn merdim ma êş, Ramo, kê Elo, yîz xalûn bayê ma yê. Ha, în he ona, yo, oturuyor qalû me, maz warze yine, maz warze yine. Oturuyor qal kot mi gueşa, Şabûn xalûn ma zî ey ra ma dîqet bimon. Evet, ez tu sinasnena, ti adre gire, ti Ti mi xerîb nome. Ti ey Elazığ id. Doğru. Heta ma merhayê da yo bîno, ma nîş rês, ma çay yo bîno werd. Qe Allah, wellahî. Wellahî geç. Rica ken. Allah razî b. Hurmet ken. O heta heqîqeten hafizê mi, Hecî Ehmedîye birê tu. He, biraw pîl. Ez ona. Yo birê şima cîrûn mi b. Allah rehmê xu ci rê war ke. Amîn. Mustafa. Allah meqanî cennet ker. Amîn. Merengoz ib. Da lafın kısası. Allah tera razî bi. Komşulığê ma bi. Xeyredîn Sönmez zî wî zomê min o. Adro giro, kênê ma het. Cîrûn ma. Merîmcî, ma merîmcî. Etya, tu qala ardurî ke, etya zona Silomon xo germno şewan ardurî kir. Ha, en baştan etya Azîz, Hacı Azîz, Devlet Demiryolu de emeklî bîyo. Ho Adreg id. Ez ê zaf salon. Tu soyadî zon? Derstir, wela nêzona. Nomê lajî Mehmet Boyacı. Ha, tamam. Ez ê zaf salon ken, lewnon derstir, haq û emir helal. Berxudar. Ebine rahatsız, ebin ho dew dis. Ho dew do, hin wiz bîyo extîyar, Hacı Abdülaziz. Elazığ, belê. Çiqa ser, seg dod bîyo, heta dora vecîyo cîrûn ma, bînantê ma diyes ib. Zaf rind, zaf weş cîrûn ma. Cîrûn ma pîyer holî. Hacı Aladînî mîyon yenit, mîyon şima Qusermonî tek yo merdim, milliyetçî bi. Hacı Aladîn. Aladîn yo xalzê mi est, eyr vun. Racî. Xalzê min o. Şima xal warza yo binûne. Laj xal min o. Warza yo binûne. Wiz merdim yene be. Yerca wefat ke, Allah rahmet eylesin. Warza hine dezon yo binûne. Ayna taraf tima. Xonum Emine zaten yaz kenê xalê mi. Xalê tima ma ra dana ris ra. Hem xalzê ci, hem iz ma dezê ci. Akrebe yo binûne, merdim yo binûne. Allah pîyorna razî bi. Şabura, tu va kum xalon şima? La, la, ke her remo hem Hec Hemîdî, Şerîf dayî ye. Şabura Mahmud Hemo xal bayk min o. Belê. Ha, tamam. Şerîf dayî bi Aroşkid merd, ma şî tazeyî. Ma şî tazeyî. Homa rahmet ci, yerca wefat kerd. Ummetê Muhammed, Allah şima ra razî bi. Peki, ma şima zaf nitepşi, şima de şin tazîye, çîr sunum kin, yo vatê şima peyen est? Bütün İslamur ma selam ken, rehma Allah pîyorun serib. Allah birlik ma bozmuş nîker. Allah umir derg bid. Allah xeylî warlî ker. Berxudar, Homa razî, şima zê şin tazîye. Homa xêr şima qebul bikir. Kekê yo vatê tu peyen est? Allah selametî bid. Allah hayırlı uğurlu biker. Allah cehdê şima açıq ker. Îna dewam bikerîn. Ma rê çita bîyer, ma şima, ma bên yardımcı. Ana weş ib. Sıra bîyer. Ana weş ib. Evet. Pîyer weş ib, ana bina weş ib. Tabi, tabi. In zon ma gereka ma wahar veş. Peki. Şima zaf zaf berxudar ib. Sarî çim ser. Çim weşî. Sarî çim ser. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Azûn id ho dewam ken, wa çim şima ma div. Ay yo, dêr vaj nîyo, çi va? Ti dêr zon se vaj. Ana qala ti mi ra vun. Wela na dinya çiqas kurmuncî zî veja, ay mene guret kê kurmunc. Yo zazakî vaj. Gecedine çar çimî eqlê ver a, war o, Rabbi qurba xo nav koto, alo binî dar o, Rabbi qurba gune mi dayko buek mi bîrîn ez dawa sewrî, elo verdî war o, ax eman eman eman. Anama en lo zamano axirayî. Gecedine var var alo serîn qatî. Rabbi qurbano me min dilalika dile mi bîyo vila alo min welatî. Ax eman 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 lo derdê dinya. Ax eman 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 lo derdê dinya. Keçê dinya aş veja wa lo kueşê bonî. Rabbi qurban şoq şemal dona lo qibê miyonî. Rabbi qurba vatî mi va şuret ke gaso lo ve wa newî. Ax eman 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 lo feqîr yo. Ero lajek lawo lo lajî xalî. Ere tu pes do lo rîyê çalî. Ero vatî mi va teres o teres babo de xwacîyer bûn. Yo honya corîyana hem çimsîyayo. lo çim xezalî. Ax aman aman aman, aman aman, lo extîyar yo. Ero kuwa kuwa, lo kuwayen kuwa. Rabbi qurba zeraj kuyi, le pelteyen kuwa. Ela willa vatim vakum benten di zerrî yok. Ax jone mişîwî, lay bewe de kuwa. Ax aman aman aman, aman aman, lo derdê dinya. Keçedine yo hanî kuwa, lo cola yano. Rabbi qurba roj don pirewe, le berewe qiyano. Gelê cemat qele qe pêxmer şima tiranîyon. Ax zuma nawa, şarmê weyeno. Ax aman aman aman, ax aman aman, lo derdê dinya. Keçedine cehde alzon, le duzo raştê. Rabbi qurba Abdullah kutya şone gunet kuteye, Rabbi raştê. Ela willa xatire serro nêm di serro, le delalika dileye, le xuraya waşteye. Ax aman aman aman, ax aman aman, lo xirabo zaman. Lele kuwa kuwa, lo hindî bendî. Rabbi qurba şono gawno paya, lo qitayar wendî. Rabbi qurba wela heta şiya holê şî, le xirawa mendî. Ez xirabon sekir, le xu qeyer bo keyr. Ero dilo dilo wo, dil ma wo, niyo wo. Ere dile mi şo min biyer tîjo wo, şone wetiyo wo. Ela wela vatî mi vadir kot, mala bwakî le feqîr yok. Ax aman aman, aman aman, aman aman, lo xirab o zaman. Ax aman aman aman, aman aman, lo derdê dinya. Anek bes zaf, hatta siba zevac nîqedîyen. Estağfirullah, olur mu? Vallahi yapmasın. Hadi. Yok, vallahi yok. Biz kew heq. Wellahî zerre û cîgir tu weş ib, ona yuna qeyde weş ib. Mi qalê xwu, mi sorê xwu pêser girot, mi va ti dêro zûnî. Ti reşto, mi xeylek eyb kerd, mi zaf eyb kerd, mi qalê xwu pêser girot. Çar çimî veraya waro, Rebî qurba xwu nav koto binê daro. Ela gune gune dayko bu ek mi bir yunaz dawa sewrî verdî waro. Ax aman aman aman, ax aman aman, lo xirabo zaman. Çiqasî dinya özellikle Zaza est, tek pênî ra selom ken. Ha benî tanîyan, ha tanamîyan. Zazakî. Pîyorîn ra selom ken. Ha ewk mi şinasnen, ha mi nîşinasnen. Ez tek pênî ra selom ken. Ena dinya en pîyorê yi yo eser. Înke qij ma ma ra bibek, in grup fehm nîyeb se vûn, se bi. Heta Çolîg îtya, Çolîg nîyeb, Cebexçur bi eskîden. Îtya Cebexçur bi ki mîyarik nîzon. Îtya Cebexçur bi ki cuwa ver Kurmoncî vejîya. Ma vatî yew ke Zazakî biverdên ma xwu rê tê bixebitîyên. Ez şîya Hollanda, Hollanda yo vistorê ma berda yo çî, yo dernek, mi nîzonên dernek çita wa. Ma nişt ru, mîyerik çay ard, ma xelek nişt ru, mi va ma wirzên. Mîyerik mi va wela ti nîwirzên. Lala qey ma nîwirzên, va viner. Yemek o yan. La mi va îhtîyac yemek çin, va heyatê nîwêrtê nîşîn, ma yemek xwu werd. Va yo çî to ra taleb ken, mi va vaj. Ma binê yarî kerd. Va ti zûn kelimo vaj. Mi va kelimo ti vaj, govendene dinya ti vaj. Heta ti mi ra pers govenek tu ke yanlış ib. Mi ra ehend ome. Ben, her kes gore ye. Mi xur keyf mi otur ra, mi otur govend kerd. Yo teşîn verde, çi kerdî? Manî. Ha, manî tu vatî, de mi ziyadone yin vatî. Enî mi nişt. Ha, sarî. Enî mi nişt. Her yo gore xo nusan. Aynen. Ey heta ke mi çinê va ha manî bin, ha şîr bin, pîya mi nişt û wind. Sarî çimo ser. Mi ra va meşu. Ti çendik maaş wazena don tu îtya vin, wellahî. Mi kerd, ti vaj xu tu ca vera tu gej be, gej nêbîya. Ez sobî düşmüş bîya. Mi va gerisine bakalım. Gerisiz îtya qij bî, çî bi, na ke oxt zamo pîs ib. Nîverdên ma bî, uca xeripîyên. Mi van gure mîr nîben. Allah rizq mi don. Mi ca verda. Peki, tu mîkrofon tepişt, mi dest bi hêdî tira kerd, sebebî çin tu zon? Mi ferq ke. Ne, dest mi nîyen dugma ser. Ha, yo dugma mi ferq ke. Mîkrofon qeflîyen. Ha, mi va dest pîs wa îna wişk nîya, mi ey ra guret ba ya dest mi gişte mi dîya çe, mi zona ki dugma ha pa. Mi va ke tu mi mîkrofon tu niwerd. Nê, nê, otur nîyo, otur nîyo. Tu zaf berxudar i, ma an merdim binê qal bikiri, mi niva hala bî. Wîz birê min o, mi pîlyer. Ma hîrî birê bîyo, şu rehmet, ma în wîrd mend. Allah rehmet ci bik. Rabî xo ra, ummetê Muhammed bisilmûn pîyore. Peki. Buyurun. Bira ma tu bisnasni. En ewil şima xêr ome, şima xêr mend. Çimu ser ome. Çimu şîf. En kanal kumî kerda, kumî bîyo sebeb, kumî ser gêro, Allah tira razî. În Zaza de şinasnayîş. Ez zaf şeref înir teşekkür ken. Îke ma îna onîyen mesela ma gêrenî vin Zaza Bîngwel id yo awuca vin. Bîngwel id sadece Zaza uca est. Halbukî Zaza înu bi Türkiye hemen hemen ço şehir bîya Zaza nîyo. Yalnız ekserî yi Diyarbekir de est, Xarpiyet de est, Malatya de est, Adana de est. Ondan sonra Muşe de est. Yani ekserî zafîn uca de est. Yalnız Türkiye zafîn Çolîg. Türkiye geneli Zaza zaf. Yani en nokta yeri yiniz Çolîg. Mi îzona, ev va Zaza, Çolîg kan kivîr. Evet. Yani nokta yeri yiniz Bingöl, zerrê Çolîg o. Şima sarî çimu ser ome. Allah şima ra razî, teşekkür ken. Ondan sonra heta nek ma şinasnen, ha ma yin şinasnen, ma pîyorin silom ken. Ez pîyorin teşekkür ken. Allah pîyorin ra razî, sarî çimu ser şima ome, zaf şeref şima rê teşekkür ken. Ti zaf berxudar ib. Homa razî. Eyvallah. Ha, peki. Zaf berxudar ib, Homa razî. Peki ti dêr nişkî vac herhalde? Wellahî mi vatîn, yani ez ke o birê mi şi rehmet ez nişkeno. Peki ma tîyo nêdo, peki. Homa sabir bid. Sarî çimu ser. Gelê temaşekerdo. Program dewê ma, dewê Azun id ho dewam ken, dewê Azun, tirkî tira vun Yeşilköy. Yeşilköy, dewê Çolîg e, Çolîg tirkî tira vun Bingöl, wa çim şima ma dib. Selamu aleyküm, genca şima çera yin? Ma yê darun. Tiz bî, tiz bî, tiz bî. La şima dar nêxwerde, ona bî bînatê şima. Ona ver xo kamera kir. Nomê tu xêr? Nomê mi Mesut. Tu na xo erme zaf giron nîya? Wela giron a. Roja de me ermen. Ermo çap. Ne, ne zaf giron nîya. Ha, de wa me ermen yo. Vinde ez ne na ermê xo reştin. Vinde. Ha, ege bî. Şima meqeflîyen. Nomê tu çinê? Mesut. Soyadê tu çinê? Kaan. Tu çend serrê? 15. 15. Nomê babî tu? Mehmet. Mehmet. Ti ena doray? He? Ti ena doray? He. Ti Azun ray? He. Peki ti ço kar kin, wonin se kin? Mekteb nona. Somna gure kin? Şim ver dowar. Ha, ewz rind, ewz rind. Ewz rind. Ti qayîl nî mekteb biwin se, kum guro ti qayîl kî se, kum guro ti qayîl bikir, ey o gure bikir, o heq ra bîr. Heqî bici, înşallah tu yo heyat rind vîyarnin. Înşallah. Peki. Tu ê vun, çîyo sinum kîn? Nî, Allah razî b. Ya çîyo sinum nikîn? Vaj, vaj pîyerê însanû sinum ken. Pîyerê însanû sinum ken. Tamam. Varda ona ma. rind xo ermeni. Ben çok bilmiyorum. Ti çi zonê? Nomê tu? Mete. Mehmet Efe. Mehmet Efe. Ti Zazakî nêzon? He, no, no. Warda ti zon? Bî kişte mi. Bî tiya. Nomê tu? Eren. Eren, soyadê tu? Koçaxelçî. Peki ti zon şima ra vun kê kom? Kê Badon. Heh, aferin. Nomê bayk tu? Abdullah. Ti ina dor ay? E. Azun ra ay? E, Azun ra. Ti ça ra yin? Eda dew ra yin. Kîye ra. Ha, tamam. Kê şima binê ho in perde herhalde. Peki tamam, Homa şima ver salihen kir, ma zaf şima niqefenni. Ha, toy vun, çî sulum kîn? Badon eşetî pêrune sulum ken. Çim tu wey. Amin. He, tamam. Gelê temaşekerdo, program dewê ma pê tu rota ho dewam ken. Wa çim şima ma de b. He, biz bîya me erman. Ini tepiş, ya ez bîya. Hadi, ez bîya me erman. Ses bir, iki, üç. Otur lan, tamam, ona, tamam. Gidiyor. Ha, ona, tamam. Ha. Ses gidiyor. Ha, ha. Ha, ha. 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 O. Ha. Gelê temaşekerdo, qala ona verciz ma ona kar kerdîyen. Tabî enî zaf giron nî. Ma bine bî extîyar, ey ra mal bî giron. Qij, genc inkê ye. Qij inkê, genc inkê musayê gurî nî. Ey ra demiş mi vun. Yiz hema zaten hema zaf teze, hema 50 serre. Îno bikira, serro yiz mi emelete kerdîyen. He. Ona tor bara qalkerdiş, binê zor. Ez întiya rin. Şima gîn? Ha. Ha. Ma ya binê qalacî qalkan. Ma qîrin. Xalacî, selam aleyküm. Aleyküm selam, rehmetullah, berekat. Xalacî, nomê tu xêr? Nomê mi Xalid. Durum tu hol, înşallah ti binê rahatsız esin. Elhamdülillah, ez rahatsız a. Ez zaf rahatsız a, Allah ti ra razî bo. Homa yo şifê xêr bid, Homa kefaret kir. Allah ti ra razî bo. Allah qijin pi ver hol hol, ina hol şima. Şima inkê hey sekin, şima hey çik. Wela televîzyona ma înson xu qal kên ma. Ma televîzyona ma înson xu qal kên, ma pîlon xu qal kên, ma zonayon xu qal kên, ma qicon qal kên, ma gencon qal kên. Belê, belê. Yaşlı çinî, yaşlı maşlı bî qedî. Evet. Genc menc est. Genc zê hawayê xo da. Ena ma se ki? La. Yo muda se ma genc, ma ez hen zaf hol nîbî. Ena mehla, ena dew tere esena ya. En memleket, ena dew birinci dew bî. Yani ben ciddi diyorum bunu, bu böyle, bunu hakikaten böyledir. Tirkî ma vaj. Tarihli bir köydür. Yani Zazakî. Tarihli yo dewa. Ha. Ha. Tarihli yo dewa. Yani ağa mağa değil. Yani pek ağadan daha fazla holî. Ha, o qedî yo însan. Ağa ra dana holî. Yo însan na dewet be, Allah için. Inkê ez, inê tere ve kot, pêrê yî hîn kot, pêrê va çi zona, gurê xo, mermîrê xo dima, îdarê xo dima, îca şin, aca şin, qal qesey çinî, toy çinî. Reşton, toy nimend. Degîr ma yê verîn, tawa zaf toy nimend. Pîrîk mi 120 serr qedna. Maşallah. Ha, 120 serr qedna. Wellahî yo yega guret. Hemen va henêne dewo. Ew otir yo însan. Wela hema ma nişkên yo kerra acere wedar. Bizune pê. Peki xalacî, bizune pê. Bu en Evdilay, çend serr muxtarî kerd. Ena dewe de. Muxtarî na dewe. Mehella bîn vatira. Ehmed Abdelhat, Allah ef ker, belî başî bîyo merdim. Yanî êla le'le tayin nîye. Êsayî yo merdim, görüşlü yo merdim. Ondan sonra misafirperver bir adam. Înkê ez era, hîn ma ra, hîn eynî verûna vejawa kota ma sewiro mewiro dest. Ti zona pê, her kes o haway xo tadan, ti zona pê. Ew von ez ena wa, ew von ez ena wa, ew von ez eya. Ti reşton. Ma onî merdim, yanî ona heta yo qalet bi yo merdim rê ninişte hol, ona yo bina hesabîna nomeste ti vero sey dîk vindin. Zaza TV'de bizimle çalışmak ister misiniz? Zaza TV'de iyi derecede Zazaca bilen sunucu, muhabir, kameraman, reklam departmanında part-time çalışacak eleman aranıyor. İstanbul Avrupa, Anadolu yakaları, Bursa, İzmir, Adana, Mersin, Diyarbakır, Siverek, Elazığ, Bingöl, Dersim ve Avrupa'da bizimle çalışacak ekip arkadaşı arıyoruz. Zaza TV iletişim 0501 327 23 12, www.zazatv.com.tr. Çocuklarımız yaşamı doğada öğrensin diye binlerce umut yeşertiyoruz. Desteklerinizle. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Şira qezê Ruha ya, bacar Ruha, tirkî tira vun Şanlıurfa. Dew Misin, tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Ma îr dewê Xarpît ib, dewê Xarpît, Yurtbaşı tira vun, Yunan numey est, tira vun Hu, Zazakî tira vun Wex. Program dewê ma êr dewê Sîrbey di b. Dewê Sîrbey dewê Darê Yenî ya. Darê Yenî tirkî tira vun Genç. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Non heta resmî ki ez demiş bize. Desîre sêro Muhammed ya. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Esselamu aleykum, şima rê quwet b. Ma Zazayê ma hênê Zazê ma, şarê ma, egît ma. Ma Zazayê ma hênê Zazê ma, şarê ma, egît ma. Ma hênê hênê. Gelê temaşekerdo, program dewê ma êr ho dewê Alzûn do, dewê Alzûn tirkî tira vun Yeşilköy. Ma program dewê xwu, ma uca başla kerd, ma uca tikê dewicûn qal kerd, ma onê cumî çinî, ma pers ke va yo tazîye tîya esta, dewê yin ra nizdî yo dewi tazîye esta. Allah rehmet û cir bikir, merdun şima spa. O cumî çinî, ço çinî. Ma pers ke va Cumîr tikey şî tazîye va tikey, ona kiştê dod yo loqonta est, yanî esas tirkî tira vun tesis. Va tikê cumîr to cinî est şî uca, qey şî uca ma pers ke va, nomê na tesis Emîrgan, Emîrgan tesisi. Yi omnun ra omnun hê akerde, zimiston tiya serd. Omnun hê payê muşterî xwu, omnun hê payê misafirû. Îtya, yanî îr hin başe kinî, heta payîz, heta hewa serdin bi îtya hê xebatê xwu kir. Ma amê îtya, ma amê, ma va ma şerê yin qal bikiri. Uca sonra dewic ra est, ma hê şerê derê ma kum uca vênin. En zaf iz dewic azun hê îtya. Ma amê îtya, ma uca cumîr çinî, ma mecbur amê îtya. Îtya hola ma amê îtya, îtya dahana rind yo caw. Ma yanî o koya mîyeşnê est. Mîyeşna sur û sipîya bî têmî ti qayîl kin bunî tira. O îtya ma ya pêz tikê mîyeşna sur est. Inî tunî ey zaf. Ma hê şerê derê îtya hê sekin, ma xebatê yin vêne, program dewê ma, dewê Azunî ho dewam ken, wa çim şima ma di bi. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Azunî ho dewam ken, dewê Azun tirkî tira vun Yeşilköy. Ma ve cud vatib, ma kueyun dewun ra gêrên, ma derun kueyun ra gêrên, ma deştun dewun ra gêrên, o inkê zî yo şona oca, înşallah ma hê şerê derê kum doraw. Herhalde dewê Azun ra ma, hey dewê Azun ra, kiştê dew de ma. Wa çim şima ma de. Varo sur, inna vun varo sur. Mîyeşno sur, e. Bira, selam aleykum. Xeyr ome, şima şeref dun. Senîn, durum senîn? Ma ame şeref gîn. Ha, ma dun şima. Tu berxudar û Homa razî. Ma eşkên tu bisnasne? Ez Mehmet Hakkı Sarı, Xal Cihat ya. Berxudar û, Cihat Hakkı Sarı ne? Cihat Hakkı Sarı, imiş ma misafir yî, ma ker misafir, berxudar û Homa razî. Mîyeşno sur yo çî kot mi vîr? Vun yo ca, vun yo merdim warî mîyeşno, mîyeşno sur, yo ca ra şin, zaten ona şin cêwun birîyo. Yo dora vîyeren na, Azun unen. Mala Azun unen, onları mîyerê vun çin o, çi qîren? Kum sekana hen qîren? Demek şona bîyo, dawunî o kuya la. Dewic vun la ene Azun unen. Vun zirarî mîyeşno surî est, vun nîye, vun heta tirayna wa biqîr. Wela hol vat. Peki, ene şimay nîyo, dewcun ê? Nê, ene min, mi naw guret. Wellahî tu zaf rind kew. Pira vaş êsan çiqas rind. Kuê ona bî zergün, velg omo, vaş bîyo zergün. Doğru ya, emser hol, par hol, ne emser zaf hol. Bela taynina bîyêr. Mungê mi kerdî wê, mungun anya boş. Ana mi va mîyaşno bî. Mîyaşnê hol zê mungu. Homa biyar wirî, Homa bereketîn ziyad kir. Çend hebî? Pa kavruna ki 70 heba. E, hol maşallah. Ana, înşallah, cê rûje yen tikin 700 heb. Înşallah, înşallah. Zaf nizî ye herhalde, zaf varo qijikun vênan. Qijik nawe zîye, nê pîyor zîye, hîrî hey têna tira men, astorîne. Vare înê konca? Ha, hem yon de. Hem yon de. Ma hemen ma şêr uca vir varo. Vare, bu în pîyor vare. Ha, ha, tamam. Bî gird. Ha, bî gird bo. Vare. Bu ayaza liyena. Ha. Ma şêr aya en qijik vêne. Ayo, ayo. Ulan nişko tapiş. Yos va dileta. Dî, hay, ay, ay, bu nawe zawa qiçalek ma. Siyê hê peynî da. Zaf, zaf rind. Zaf rind bo sen. Muhammed, ez ê şîr derî de eşken tepiş. Ey, wela to, wela hol ban. Ha. Nivdin, nivdin. Ey, wela hê ma ra tersin, deme ma xerîb. Aha. Ha, bo qale, bo ma embazê în tepîş, bo şima ra esan. Bo heywan ya, bo ma embazê în tepîş, yi vin qey hê zirar do înce. Bo çiqas rind a. Ana dekê herhalde. E, şefqet dek ona. Gelê temaşekarî, şima ra îsan bo. Mehmed Warza, zonayê mi, merdim ona duwarî bise, şone bise, muheqeq dêro zon, tinê ola, ona kuyon dest erzen gueş o dêro von, îşna ti dêr zon ti ma rê yo vaj. Ma şima rê yo vaj. Yo rê yo dîr hemî vaj. Ma heb yo vaj. Ya Allah. Begêm sêral zonî, bazil conî, bînal zonî, bazil conî. Ez begê xwu cona conî, mamo men mi ray mer conî. Begêm çiqê mi wo, xweş qê mi wo, mi dest eşti tu mîyoni wo. Zewaj bîya zêr mi to bibo, şew tarîya ruej zirmato. Begêm hêdî hêdî, mîrêm hêdî, ma goşînî çalê pêsî. Ez beg xwîr ken niştay nefesî, ez mîrê xwu cûna cûnî. Begêm ez mûnga ed ber bidoşî, şito qaymaq ber biroşî. Beg mûmen zaraş qefesî, ez begê xwu cûna cûnî. Wellahî tu zaf weş va. Zerre û cigîr tu weş o, zon tu derd nivêno. Wela zewaj bîya zer, wela zewaj bîya zer pê kîye niben. Zewaj bîya zer pê kîye niben. Ha, wela ez xeyr tu yûnê vaj, tu yûnê von se ma qayîl goştarî bikire. Veng tu weş o, tu weş va. Veng mi weş, nefes yetmiyor. Nefes ma çin. Çi geşkî? Ma qeflî ma nişkên vaj. Çi geşkî? Yo, binê nemir vaj. Çi saye ra zerrê vayda, çi saye ra serî vayda. Say rişnena zerrê vayda, say rişnena zerrê vayda. Ayak zerrê mi veşnawa, yo kêneka gijik derga. Ayak zerrê mi helnawa, yo kêneka bextî verda. Dilo rabe, dilo rabe, welat şîrin dezêm rabe. Dilo rabe, dilo rabe, alzo şîrin dezêm rabe. Ço gueştarî ma nîkeno, de ha rabe, dezêm rabe. Ço gueştarî ma nîkeno, de ha rabe, dezêm rabe. Ti hêne berxudar ê, hin, tamam, hin ma zaf tu niqefenin. Peki, Mehmed Warza enê pi nişt, enê pê nîyo yûnê? Yanî derî tu vet pi nişt? Nê, nê, wela mi nişt. Ha, tamam. To ênî van. Peki ti zaf zaf berxudar ê, Homa razî, Homa, razî. Omîn. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Azûn id ho dewam ken, dewê Azûn tirkî tira vûn Yeşilköy. Wa çim şima ma di bo. Gelê wayûn û biraran, gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Azûn id ho dewam ken, dewê Azûn tirkî tira vûn Yeşilköy. Cawo ma yê tede, dora, tiyez, mazrê dewa, mazrê dewê Azûn ya. Tira nizdîya însan tiya yen herhalde pîknîk virazan. O ma zî ome êtya, ma aşnawo, dewic hê êtya, ma ome êtya. Şima ra êsan wele barşînê yin hen qalin, ona merdum riyen piri. Merdum nişt ro se hen qayîl nîyo werz. Cera monan cê Mehmed Zekî Efendî. In xal ez sinasneno, yerca ma yo bîno sinasna, hefteyek co ver ma Çewlîg di yo tazîye bî, ma pîya îz ra bîyo, ma binê terexna, ma qal kerd, va îz boyk Murat Bukan yo, Murat Bukan wayir televîzyon o, Zaza Federasyon, Zaza Dernekleri Federasyon Başkanı yo. Ma hê binê tede qal bikire, derê ma rê von se. Xal Hecî, ez tu sinasnan, ez wazena ti xwu bid sinasnayîş, ey ge sîr ma kên, goştarî ma kên, tu bisinas. Mi ra vûn Elî Hec Daqmûn. E Guev ra wa. Guev. Guev ra wa. Tirkî vûn Altunışık. Belê. Ti boyk Murat Bukan ê, mi yanlış nivayne, mi xelet niva. E, boyk Murat Bukan ê. Pekî ti çend serrê? 75. 75. He. Pekî tu dod kîye kerd herhalde, tu çi gure kerdên vercîyot? Canlı hayvan tüccarı bîya. Ha, tu heywan rutîyen. He, heywan mi guretîn rutîn. Vercîyo, ser ez qij bi, însan ma zaf girotîyen, dên berdîyen, Arabîstan rutîyen, tu zotir kerdîyen. Adana, Mersin, Tarsus, îxracat bî, Palwicî, Dirih. Hac Dirih. Hac Dirih. Ma otur tira vatî. Îsa Bingöl. Ma dên înûn. Kasım Öztürk. Ma dên yin ki konsoncun dê Erebo. Hac Dirih mi numeyê zaf asrawit, heta yo tarîx Gol ara, gol ara. En awtra. Belê. Şima dênî yiniz berdîyen herhalde teber. Yiniz kerî vapor dên Erebî, Ereb ûmên îtya guretîn. Heta Bingöl ûmên. Pekî, şima, ana dewê Azûn yo eqrebatîya şima pîya esta? Eqrebatî esta. He. Şima herhalde cinî dê yo bîn o. Cinî dê yo bîn, ma tim êtîyen yo dewa. Ha, kot mi vîr. Cihat, Cihat Zomet o herhalde. Evet. Homa ver salihan kir, vizyer yi ma kerd misafir. Allah razı olsun. Ma emiş misafir yi. Teşekkür ederim. Wî zewetîya ma yi zî qal kîn înşallah. Evet. Pekî ço vatê to est? Vatê mi? Çiwîr to vun, çiwîr to num kî? Vatê mi, Allah en gure xeylî oğulî kir. Allah Teala senî gin murad, ina milet kero şa, Allah yi şa kir. Milet zaf bên gurî bîya şa. Ey, mi ra extîyar ma, extîyar ma. Ti yeqîn mi, mi ra ho êsan merdim est, hel ben şana şayê xu ver hesib piqînçim. Yanî in Zaza TV vêca senîk pidî hu bîn, çewînun nikêrîn. Yo bayram îna, yo extîyarun ma înun nikêrîn. Heta yo aştî îna zor înun ke. Evet. Zaf oluyor gure. Evet. Pekî ti zaf berxudar, Homa razî b, Homa emir dest, hala emir nasîb tu bikir, sihet weş nasîb bikir. Ma ona dest xo çep bunî ci, ma ona bira ma tu bisinasnî. Ez, nimê mi Ziya Hatisarî, ez Alzona wa, Yeşilköy ra wa. Mi 35 sene muxtarlık kerd ina dewid. Ha, 35 serr tu muxtarî kerd. 35 serr muxtarî kerd. Allah'a şükür herkes benden razıdır. Hiç kimse benden şikayetçi değil. Ne devlete ne millete. Herkes benden razıdır. Zazakî dewam bike, sist mek. Tu demiş nîbî, tu îş tirkî. Pîyor mi ra razî, Allah'a şükür. Ez millet ra razî. Yanî ek razî nîbîn, 35 serr, ez 23 serrî bîya muxtar. Askerden, ez asker ra ome bîya muxtar. Allah'a şükür köye mi xizmet îz berd. Mi dewicun xizmet îz kerd. Ma hol vîyarna ra, herhangi bir dert, keder ma nidî, tertemiz ma vîyarna ra. Îkê ez bîya emeklî. Muxtarlix ez bîya emeklî. Ma hê dewam kên. Bî teqawut. Ez bîya teqawut, teqawut bîya. Peki, ser bî çend? Ser 47 doğumlu ya. 1947 kan çend, 50, kan 75. Evet. O zaman to Xal Elî şima emsal yobîne, omir yobîne. Hani belki pîl nusîya wa, yani mi pîler, belki an, evet. Şima pîya tîya kîye kew herhalde. He. Qicê şima sinî vîyert? Qicê ma kuên, ma kiştî ya, felaket bi ya. Hem dewar ar kerî zîraatun ma. Ma omên Elî Axa, la înan nîben. Bak, ez îna kena. Buayî maşallah, buayî çî. Ha, Xisero. Ha, aynı bu. Yi vat xo ra zê Hecî Zeqmo, heqaret milet ken. Hecî Zeqmo axa bi. Ha. Her kes şinasnîn. Ala ala. Ha, her kes Hecî Zeqmo şinasnîn. Ama enke ez a kişte axê da. Wî zî vun, ez laj Hecî Zeqmo ya. Kardeşim, ti laj Hecî Zeqmo. Hema Hecî Zeqmo, tehne Hecî Zeqmo nî. Hecî Zeqmo dê milet werdiş, dê milet xatir milet zonên. Şey ma kun, yi milet werdên ci. He. O zaman ti var, şar bay tu ra no weryen, may tu ra rapik win, kiştiş win, kuayış win. Rapik werdî. La, vana lay Hecî Zeqmo ya. Ya te lay Hecî Zeqmo, evet, Hecî Zeqmo îna nîkerdî. Hecî Zeqmo winîyen feqîr, Hecî Zeqmo, yanî însaflî bir însan. Dehwê viraştî, la, ti hê şûn ra, ti hê ma kuên kişin. Hemî ti zîraatun ma çirnên. Hecî Zeqmo bay tu bî, nê? E, e. Însan pîya ardîn. Ha, însan pîya kerdên hol, komî pîya kerdî hol. Kom nîyebinêrtîn, kuên. Wela kum ke heq se wa bikur. E, kum ke heq kuên. Kum heq qewul nike se wa bikur. Yi çuye bî, man çuye bî tayî. En az qala xo sera kum neheqî ke, zulm ke se wa bikur, wa muzik ardin. Kum heqaret yo do zê mi bikerê, ti bikerê, şîn yi ra vatîn, yi kuên. Ha. Peki. Hecî Zeqmo, evet, heq ser milet çî kerî. Yi neheqî ser ma kuên. Hol nike, wa tu helal kir. Ebona, bun wela, şima helal iz nîken. Bele dehwa mi est. Wa wi şima helal kir. Nê, şima ci helal kir. Şima ez a xelet von. Yi ma kuên kiştî wa wi ma helal ken. Ma, ha. Wi gun çî bi ma, ma helal ik. Mi de, mi binê da temiyo. Gerek şima ci helal kir. Wa heq ma bi, wa ma ger va lala mi şima kuê, mi şima kişt, ma helal kirî. Şima heqle wa yo miyeşna sera bibin. Ha, ha, ma ber dehwet, ben ma ber dehwet, va ya mi heqaret şima kerd, ma cahil î. Îkê bak durum ma înaw. Ma înî yê gunî ma înû ber, ey me, ey me. Xalanê tu, ey dehwese mi xo vîra mekir ha. Ha. Peki. Zaf wişk. Feleket. Keşke hanî Hecî Zeqmo bîn. Hecî Zeqmo cumyerd bi, Hecî Zeqmo dên. Hem milet îcabına kuên, honê dên miletî. Dên werdişî. Mi niva yê milet werdên ci, yê rapik dên ci. Yê en rapik dên. La Hecî Zeqmo ya. Ya Hecî Zeqmo ne ço bile boş nêkiştî kardeşim. Peki. Peki tu vaz, nomê mi Hatî Sarı, ti boy Cihatî? Ba Cihan ya. Ha, Pîrik Cihan, ab Cihan ya. Cihat, Cihat. Cihat, Pîrik ya. Îne Cihat, vizya ma misafirî. Ha, ha, ben dedesiyim. Allah Allah. Ha, ha. Ti ciwan esin, 75, Cihat hema zaf ciwan e. Mi çî, mi va emser di sêr ez îne bîya. Hanî birê min, wayê mi yo roj mêrd ya. Homa rehmet ci bikir. Amîn. Wela o cara mi der zaf dî. Yanî heta o mihal, heta par pîyara cêk mi simsîya. Homa şima r kefaret kir, yîn rehmet ci bikir. Amîn. Peki çîyo silom kin, yo vatê to pên est? Ez silom kena her kesî, her kes, ez tebrik kena. Ena dehwê şima tebrik kena, dehwê ma pîyorina, ma Zazay, ma Zazakî, ma nêva, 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 ma Zazakî xo vîra kerd. Ma gun dîn xo ma qebul bik, ma Zazakî gun ma dewam bik. Zon ma weş e, zon dadê kî çikêr zaf weş. Ana dilimiz Zazadır. Evet. Ana dilimiz Zazadır. Zon dadê ma Zaza. Peki tu zaf zaf berxudar ib, Homa razî, Homa saet weş, emir derg bid tu. Ma şî esker, Tirko ma ra vaj siz kirosiniz. Wa vaşt, wa vaş. Ma hanî ma hol Tirkî nizonên ya, bak kirosiniz. Wa yo tir vaş. Wa vaş. Peki, keko ma tu bisnasne? Cihan Hatisarı, Alzun awa. O 26, 27 serr ez daîre ra xebitîyawa. Kum daîre? Sosyal Sigortalar Kurumu, uca memur bîya. Teqawut bîya. Ma îtya îna viraşt, ma hê rajin xwu îtya ra îna vîyarnên ra. En bun to? E. Wela minan bun ağon. Homa zerreyî huzurî yo heyat nasîb bikir. Amîn. Huzurî yo, huzurî yo emir nasîb bikir. Amîn, amîn. Ti çend serrî? Ez 62 serrî ya. 62. Maşallah, Homa saet weş, emir derg nasîb bikir. Allah razî. Ti ma çi qalê Azun, dewê Azun teşkîl ma binê qalê bikir, tarîxê ti zun se ma binê derheq dewê Azun qal bikir. Tarîx dewê ma çi zun? Ver yo tarîx nîyo. Cuwa ver Azu îtya bi. Îtya ra pîrikun ma şî dewa Azu qurmiş kerda. Cuwa ver îtya bi. Îtya ra vun Tirba Ket. Tirba Ket ra şî Azu. Eke hê uca dewam kên o qede. Yanî zaf yo tarîx yi verî nîyo. Ya, dewa newe ya. Dewa newî hesabîyena. 200 serr esta yanî, ha, 200 serr esta. Tamam, hoş xêr neka, maşallah. Peki, peki ço vatê to peyan est, ma qayîl ziyed însun qal bikir, eyra mana kir kir birnin ma, kim kim birnin. Çuyo silum kin, ço vatê to est? Allah razı, ez destu piyornin rê silum kena. Ena Zaza Televîzyonî Allah xeyrli uğurlu ker. Zaf çîko hol. Miletê ma hemen hemen evaj her kes key xwu do ne seyr ken. Ma zaf memnun. Înşallah îna dewam ken. Peki, ti zaf zaf berxudar ê, Homa razî. Ti derheq dod binê qal mekir, wa zaf derg nîyeb. Evet, derheq dewê ma önce aslında ma Pali ra omê. Ha, ma yo caray? Zun, senin dilinden, zun sen mi tahmin kerd. Aslında ma Pali ra omê. Pali ra ma omê îtya cuar. Tirba Keç isimde yo alan esta. Evet. Ma uca, uca ra ma çî bî, ma omê şî Alzun. Alzun ki dewê ma zî bîn qîle cîyer, ma ki Alzun, Türkçe'de Yeşilköy'dür. O zaman, yani ben hatırlıyorum. Zazakî, meçancı. Demişim. Ez hatırlamış kena, Zazakî, Zazakî durun, zaf xirabin nîyo. Ez çî kena, hatırlamış kena, dewê ma ra wet, in çewrî de, Bîngol çewrê Çolîg de, ço dew zebze çinî bi. Ha, zerzevat çinî bi. Zerzevat çinî bi. Bîya Alzun ya wet. Maşallah. Alzun o wext şîn Diyarbek. Şîn Diyarbek, pîl may verîn şîn Diyarbek, toxum Diyarbek ra ardib. Diyarbek eke zebze nêri, fasulye, bîber, bazilcûn, şey bu. En Elî Axa yî pir xwir min dewê ma ra bêrdî wêrdî. În çewrê dewicî ma xwir pir dewê ma ra amê bazilcûn bêrî. Nêzonê vaj bazilcûn, vaj firingî. Vaj ma şo xwir firingî bin. Omên ma torbeyên o çî kêrî de bêrdî. O werdo, pê bî zin, pê bî quwetî, omên şima kuên. Honê omên ma kuên. Peki, ti zaf zaf berxudar ib, Homa razî ib. Amîn. He. Ma ona. Zaten cuwa ver ke Tirkî nêzonên. Yê biz nêzonên. Pîyor, dew ma pîyor oturup. Zazê. Hema anê ma wextê şî Diyarbek, Tirkî musêb. Tirkî musêb yo muxtar ma bi. Ê çewra dewij her dewij yo muxtar bi. Wextê muxtar ma şîn Çolîg, ê muxtar bîn yaptên şîr. Hanî yê Tirkî zonên, zanê muxtarî bîn Tirkî nêzonên. Sileh oxtunî en gird Tirkî musayîşib, Tirkî zonayîşib. He, he. He, aynî. Ay ma, yanî Deqmen Axa betî, Tirkî hol zonê. Yanî emrî Diyarbekir şib. Pîrik mi xwu wiz şib Diyarbek. Diyarbekir ra pîrik mi, yanî pîrik mi zaf zengî bi. Ya, Memîş Axa, benim dedem Memîş Axa, durumî zaf hol ib. Yanî Diyarbekir ra wextê omi, altın, katırlarla altın getirmişti. Pê katır altın ardî. Sonra in cewab çî bî, yanî, hanî mehkûm çî bî. În zerrna mehkûm bî, çî bî. Ome kot çê ma. Daha mi vat ome kot çê ma, vat ome şî mîyon dew ra binê gêrê. Vat ma ê zêr şî ma bêrî axwar, ma qilê ver yo diyas nabirû. Ê altûnî, xalî, malî çî ma kerî pê ê diyesî. Va o anda în eşqeyê ome dew ra gêrên. Va mi dî vejî hê yin qazmeyê kifnayê. Va wexto ome qazmeyê kifnayê. Zengenê. E, zengenê. Va wexto ome şî bîn axurî. Va ma derhal zona. Va pêra ma pêra dim şî. Va wexto rast, vatê rastê diyas, va en diyas nîyo, va qazme dê pir, va diyas ombi war, va bena ombazin xu, va bêrî xizna haça ma dî. Oca altın, altınlar da çoktu. En azından yani katırla altınları getirmiş. Katırla, katır. Pêrin ca verda şî. Pêrin ca verda, o kadar daha mi vat kê ma, mar çiko tek nîverda. Pêr guret şî. Heta yo dewê yin na tê. Yo mehkûm dewê yin na. Ha. Peki. Ti zaf ber. Mehkûm dewê yin na, vat ey, hanî, çî nîkerê zaf, qayîl nîya. Qemîş nîbîn, he. He, hema yalın ey ombazin xo ra nîyapsên. Vat ez ke vat ma nîbên çikên mi kişên. Peki, ti zaf berxudar ib. Eyvallah. Gelê temaşekerdox, şima ra ehsan wala însan ma zaf qayîl qal bikir, feqet ma qayîl zêde însonu qal bikir, ona zêde însan televîzyonu bes, eyge sêr kin, dana tira yo keyf bigîr. Zaza vercî yo nuqsanê ma yo, ma yo merdim zêde qal kerdî, ma zonên, ma yo sebeb yez va. Peki, ma tu bisinasin keko. Ulan karışma ha onlara. Ez, benim adım, Zazaca mı? Muhammed Eşîr uca o per. Bê ma cê xo değiş kerd. Yok, olur mu? Yetişmiyor. Ne, ti cê xo de vindir. Keko, ma tu bisinasin. Benim adım Ömer. Ez, numê mi Ömer. Xoca, mi ra Ömer Xoca vun. Evet. Dakê mi îtya ra wa, Avzun a wa. Yeşilköylü. Ez îtya uma gezmeye, yani misafire. Ome gezmeye. He, uma gezmeye, misafire. Diyarbek zaf germ. Tu warzena dewe? Evet, warzena dewe. Diyarbek zaf germ, ez uca daymiş nîbena. Ara ara işte. Îra hema umnun ez yen îtya. Îra hema wesar artık demiş germ, Diyarbek nimyesa ta umnun bina veşin. Hawa emser ma xapîna, ma binê erê ume, fakat zaf serd bi. Yani emş zaf serd bi îtya. Ma daymiş bî, bataniya ma tena yorgan ma qalin. Îtya ra zaf memnun a. La îtya ra kum hes niken, tu resay ki vun cennet. Yani hawa îtya zaf hol. Ez tim şîn Diyarbekir de Hazar Gölü. Fakat emser di serr ez a yena îtya, hawa îtya uca ra hol. Oksîjen îtya rê uca ra zêd o. Îtya yo çî yîz est, ruej dewamlî rüzgar esmiş ken, fakat şew dîya rüzgar vinen, hawa ben germ. O saet 12 1 id, ti vejên îtya tîj id, tîj vuna ez çinî ya, yani ez yox. He, zaf hol îtya. Yani îtya cê nîweşûn. Wela zaf rind e, dî ma pîya rind e. Peki ti kî teqawit? Ez emeklî ya, teqawit a, evet, evet. 50 serr bi. Ez emeklî ya. Ma se ume, tiz ume, va en merdim şîîrû nisen vano. Îza gêren ê merdim o, ti tirkî şîîr nisen, nîyo zazakî? Wela tirkî ya şîîr. To na mar tirkî vac, tirkî binê şîîr vac. Ya Kuma xo tu vîr dasta. Ben, tirkî vac ben. Tirkî vac, zazakî bibîn dana hona tirkî vac. To ne tirkî, yo şîîr xo tirkî mar vac. Nîyo zona, tirkî. Hata, Kird nîyo zona. Fark nêkena. Şîîr bon, kom zon ra wonin bon. Evet. Wa kurmunci, wa kurmunckî, wa tirkî, wa zazakî fark nêken. Wa şîîr, wazen şîîr bon, ti wazen se dêron vac. Ben koçerem. Peynir getiririm Simsor'dan, şehir Bingöl'e. Bingöl küçeleri yanmış, tutuşmuş, Arıyam, soruyam, bir dost eli bulamıyam. Sor bu şehri Bingöl'ü kendi dilinen bana. Sarısı sarı, moru mor, allı yiner eteklerinden. Az köyünün arkasında oluyor akşam, kavaklar altında başlıyor sohbet. Tatanın kahvesinde iplikli kürsüler, nargile üzerinde yanar dümbeki, çayları yenişten tezele keki. Bir cuma sabahıydı aşağı çarşıda. Çıngır çıngır çıngıraklar. Adil'i vurmuştu iki kişi santral altında pusu kurarak, anımısan benim babam? Bazen işten dönerdi çakedi omuzunda babam. Rahmetli Remo'ya kız istemağa gitmişti Diyazam. Fato gelin evinde yanık bir türkü. Valla oğul yavaş yavaş yürü, ben de yaralıyam. Ben koçerem, uzaklardan gelmişem. Garibem, bilmezem bu şehri lo, bilmezem. Wellahî zaf weş, ti zaf zaf weş î, war î, zerre cîgir tu weş î, zon tu derd nivên. Zaf weş î. Ena tum zon Diyarbekir, qicên ez Diyarbekir mi binê vinarta. Pîlê mi zî yo çend serrî uca bîyo. Ena zon Diyarbekir xas ino. Eyvallah. Ena zon Diyarbekir tu ma rê şîîr wend, tu zaf zaf berxudar î. Teşekkür kena, ez teşekkür kena. Şima xêr ome, selamet ome. Ez zaf sevinmiş bîya. Zaza TV zî Allah xêrlî oxirlî ker. Bütün diller hazinedir yani. Katkın oturun. Ha, ne kadar diller çok olsa o kadar güzel olur. Bir ara biz çocukken Diyarbakır'da kuş dili diye bir dil vardı. Kuş diliyle konuşurdular. He, şimdi diller hazinedir yani, servettir. Hay hay. He, evet. Peki, şima gelê xalo, şima pîyerin hurmet ke, lono şima desir, şima zaf zaf berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, ma hê Azun de, program dewê ma ho dewê Azun do, tirkî tira vun Yeşilköy, ho dewam ken, wa çim şima ma di. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Şira qezê Ruha ya, bacar Ruha, tirkî tira vun Şanlıurfa. Dewê Misin, tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Ma îr dewê Xarpît ib, dewê Xarpît, Yurtbaşı tira vun, Yunan numeyê est, tira vun Hu, Zazakî tira vun Wex. Program dewê ma êr dewê Sîrbey di, dewê Sîrbey, dewê Darê Yenî ya. Darê Yenî tirkî tira vun Genç. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Non heta rasanê ki ez demiş bize. Desîre sêro Muhammed ya. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Esselamu aleyküm, şima rê quwet ib. Zaza TV'de bizimle çalışmak ister misiniz? Zaza TV'de iyi derecede Zazaca bilen sunucu, muhabir, kameraman, reklam departmanında part-time çalışacak eleman aranıyor. İstanbul Avrupa, Anadolu yakaları, Bursa, İzmir, Adana, Mersin, Diyarbakır, Siverek, Elazığ, Bingöl, Dersim ve Avrupa'da bizimle çalışacak ekip arkadaşı arıyoruz. Zaza TV iletişim 0501 327 23 12, www.zazatv.com.tr. Gelê temaşekerdo, ma rê yo separo rind ke hadre, kameradar hera dewa muyejnan ra. Enê çî hen zaf taraftar nîyo ona televîzyonun bes ama kamerada ra mojnen ra o îz mecbur gere binê qalî bikir. Onê vun, tirkî vun köy kahvaltısı. Evet. Yanî ma zon separe, kahvaltı ra ma vun separe, yo ca vun are. Piraq taze est, run kele est, tirkî vun tereyağı, ma dire vun run kele. Evet. Run duwar, run kele vase, evet, run biyasol, run duwar vase, wird pîya hê mîyon de, hem soğanın hem kele. Wele zaf şey, zafî bira nomeyê nêzonu. Ma uca binê xeberdayîş o kerd, ma tîya ma înşallah ma binê wîn ma kiştî xo şedenên. Wele ma xeylek iz bî vêşon. Kum kew hadire se, disîn der nivên, şon ma kerd misafir, Cihat Hatisaro. Yi mi kerd misafir, ê merdim ma key hadre. Bapîrikî o tiya, ti bapîrikî bî nîye? He, he. Ha, ti boykî. Haylo, boy Cihat iz oca, Homa tira razî. Homa keyîn, huzurîn, bereket keyîn ziyad kir. Homa otana henê nasîb bikir. Ewiz Xal Elî iz vistorê Cihatî yo. Program dewê ma, dewê Azûn id, separat ho dewam ken wa çim şima ma dib. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam abi, ti xêr ûmê. Xêr mîndo gelê temaşekerdo. Program dewê ma, dewê Azûn id ho dewam ken. Warî tê ma dehwet kerdî, ma vizêna kerd misafir. Şinê Cihat Hatisaro, ma xizmet ken, ma kerd misafir. Îtya yo pîrikona ti cirmend, îtya yo loqonto. Heqîqeten zaf rind yo loqonto. Ma onê wista ho çi virazan, yo wer virazan, ma tira pers kiri, derê yo çinê virazan. Wista tu quwet ib. Teşekkür ken abi, şima xêr omê. Xêr mîyon de, çimû ser. Tê çinê virazên? Ma yê tepsî virazên abi, Bingöl tepsî. Ha, eniz çi, Çolîg o yanî. Tabii, tabii. Bingöl tepsisi. Peki, metya, mi tebera kuelî dî, şima pê kuelî na virazên, adir kuelî na? Pê dar mazîr abi. Pirn ma pê dar mazîr vêşî. Mazîr Çolîg ma zaf. He. Peki, goştê şima çara gîn? Goşt heywun ma ya abi. Heywun, ha. He, heywun dewijun ma, îtya doğal beslenmiş bi. In kun ma. He, her türlü vaş wên. Yanî o semed ra goşt yin iz weş yo. Reşte wele zaten bu ma ra heywanê esin, mêşnê sûr, mêşnê sipî, hê kura gerin. He, ma yê tam mîyon yenit. Şima her çi esin, her çi o ver çim şima de. Yê ti vun ma kuya o, kuya ma mêşno kin uye, heywano kin uye, bizo kin uye, îtya z wîn. Ma viraznên, du müşteri xo. Ma yên, he, millet dünyanın her yerinden geliyorlar buraya. Her ca ra yên. Îtya umnun, yanî cennet dünya wa. Mar otur o yanî. Cê ma wo mar weş. Yanî o ti reşto, mi rê otur. Awê ma weş, he, doğê ma weş. Ondan sonra însun ma weş. Ma misafirperver, he, ma qayîl millet biyor îtya. Ama Çolîg bini şanssız tizin war için. Bini tanıtım yi, bini tay bon. Êra yanî zaf, hanî yên mesela milletê ma yena, xerîb zaf nîyên. Ma qayîl xerîb iz bîr. Yin înşallah ki xerîb bizon en goşt çis, umo hezur çis, umo tîya se yin. Allah şima ra razî bi, Zaza TV înşallah tanıtım ma kon, millet iz bînena yena, he. Muhammed, wele bo zerrê pirnid, qale ona kuelî, kuelû mazîyer ho vêşan, tarımê adir ha uca, uca weş goşt pojen. Peki, ene çend saet id ene pêşan ti vonî? En 2 saet id pêşo. Ha. 2 saet id bon zê melhim. Goştî cat poşo. Avono ma binetî avindira ma az buri sekre. Ma hê semê şima virazên xwu ra. Raşta? Tabii, ma hê semê şima virazên. Warda ti xeyr. Şima heti tim goşt ma nî, şima îtya nişin. Ma şima nişawên. Ena xeyata sifte nivina ma bine tamir et bikire. Şima buêrî begun kêrî, milete vajî wa milet iz biyor. Înşallah. He. Înşallah. Genle temaşa kerdo, yanî Mustafa vonuk, goşt ma, duwar ma kuya çeran, ma uca kin uye, ma rasnin, o tiyaz ma sara birnin. Her çî ma ona, her çî ma doğal abi. Îkî bo mi goşt kede, bîberî mi kyo de, ez îkî balcûnî iz kena de. He, başka toyê ma de nêerzên tepsî. Cara tum yê xo xo dun ci, goşt yê dun ci. Kumi ona wer ra zaf hes ken, wa bîyer îtya. Xo ra hes kyon se, wa xo bîyer Çolîg. Mi zaf ferq niken ha, ha nun tirax bi, ha goşt, goşt zaf weş tabî. Goşt vinerte, ço nun tirax niben. Her kes xo ra hes kyon abi. Her kes qayîl çî weş bur. Yemek önemli, ti zon. Her çî, çopê her çî bon mird. Ama ço çî weş bursa daha hol. Yani ço ben mutlu, ço ben huzurlu. Yemek önemli. Goşt ma weş, goşt ma doğal, yemek weşîye uca ra yena yani. Hem ma binê îna el marifetî, yani ma binê îna çi kên, pojen mojen. Yalnız asıl lezzetî goşt ra yon. He, goşt ra yon yani. Peki. Huma bereketî ziyad kir, gurê şima reşt biyar. Teşekkür kena. Înşallah muşterî xeylî yen û şima paro qezenc kên. Teşekkür kena. Wele ma zaten îtya abi hîrê aşm wa kerde. 12 ayda 3 ay. Yani zimiston çinî yo. Omnun kum xo bîyor, xo semed xo yon. He, yani kum xo bîyor îtya vîn se, yani, he, ez nizona vaj Zazakî. Tamam. Yani ho vono, tabi tamam, şima zaf naxnî. Kar xo ra yon yani. Şima naxnî, ser şima hema ma gore xeylek qicî, ma merdim ma yê pey şeşt, pey hotez hê nişkên zaf Zazakî qal bikî, mi ra êsa, toyê niba zirar nikan. Ma suc ma nîyo. Yani suc ma nîyo, he, ma muse edebildiğimiz kadar biz yine ma honc muse. Yalnız in nesilik ho yon, in zaf tehlikeli. Ço nizun. Ya tey vonik, çünkü mi fehm ke tey vonik, merdim biyar îtya, muşterî ma biyar îtya, in wer ma yê kên hadre, in Bingöl tavası. Evet, ya tawe, ya Zazakî tawê Çolîg, inî bursa, hên xo vîra niken, şoz yen hon, wi gere hêne biyar îtya. Wi honê yo. Înşallah honê yo. Gere tamam. Yani têna tava nî, ek bîyor îtya vîn, in doğallık, in güzellik vîn se, weş yena şin yani. He, doğal Çolîg ma, yani dünyanın en güzel yeridir, dünyanın. Ma ro otir yon. Ama wahar ma çinî yo, wahar çinî yo, tanıtım çinî yo. Mesela millet şina Güneydoğu, şina Mardin, şina Diyarbek, şin vun ma tarîh dîyo, germ, kerrê, taş, toprak mesela. Ama îtya yeşillik ma zaf, doğal, Çolîg ma weş. Unutulmuş yani, bine unutulmuş yani, etra otir var. Wa xêrî. Gele temaşekerdo, şima ra êsan, program dewê ma, dewê Alzûnê to dewam ken. Wa çim şima ma do. Taşkent çi sınırı ki? Tabii. Ne Avrupa de, he. Tabii, tabii. He, birê mi yine Avrupa de gurî kên, yin iz pîyor lokantacî, ez pîyorînî sulum kena, pîyorê Çolîgijûn ma, Vilwarijûn ma, kum o Almanya, pîyor Çolîgijûn ez sulum kena îtya ra. Hepinizi bekleriz. Vaca şima pîyerin pawen. Şima pîyorin pawena. Berxudar ib. Eyvallah. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Azun ho dewam ken, dewê Azun tirkî tira vun Yeşilköy. Îtya yo cê tirkî tira vun pîknîk, cê gezmaxî yo. Nizdîyê dewon yin îtya, dewij otir hê vun, heta bacar ra zî yin, heta hê vun Almanya ra yin, dewleto bîno ra yin, îtya pîknîk yin, yo bîno persin, yo bîno vênin. Îno bikire zaf weş o edat. Ma hê gêrin in edato. Ma hê gêrin in edato gunî kire. Însonu semid yo, mesela, ya sebeb wer ama esas wer kin sebeb kin mehne îtya yo bîno vên. Tirkî vun, kahve bahane, gönlü ister sohbet etmeye, o da cê vun, ve qalet tirkî de otir vun. Ina zî eynî mesele, ma binê extîyaro xud, pîlon xud qal kerd, ma zonayîn xud binê qal key. Ma va ma binê ciwonon xud qal kiri, qal bikiri, ma ciwon ra hem vun genc, hem iz vun ciwon. Ma na kişta reşt id, hela da laj başxun yo, Zaza han ma yid qal bikiri. Hê otir vun. Zaza han ma tu bisnasna. Zazakî. Zor bid xu. Nomê tu? Zaza Mukan. Zaza, Zaza nîyo, Zazahan. Zazahan. He, Zazahan Bukan. Ti çend serrî? Bilmiyorum ki. Tirkî var. Yani yaşın kaç? 13. He, 13 serr o. Peki, derheq televîzyon toyê vun bo, televîzyonê boyk da. Di binê ma Zazakî qal bikir. Ti dêr mêr toyê zun ma vaj. Ha, öğrenemedik. Ti Zazakî çî nêzun? Nomê bapîrî tu çinê yo? Abi. Nomê bayk tu çinê yo? Babam Murat Dokan. Ya Zazakî tu çinê yo ki ey ge goştarî ma kin, hê sîr ma kin, binê tu ew binê Zazakî lez bimus. Tamam? Tamam. Şima, he. Toy nivan, toy nivan. Peki ma zaf tu pîya nani. Ti çi gure kin, ti şin mekteb? Okuyorum sekizinci sınıf. Şin sinifê heştin. Zaf şarminik yo genc êsen, Homa şima ver salihan kir.